kakva ljubav kad ti stigne beba, jedino misliš kako da je zaštitiš. Vidiš tu pred sobom to nešto malo, krhko, nežno i shvatiš da si mu jedina zaštita na ovom svetu ti i tvoja žena. Vi ste mu jedini zid i jedina zaštita, energetsko polje oko njega. Posle vremenom, kako beba raste, počneš da se vezuješ za nju sve više. Viš kad počne ti uzvrće ljubav, onda se tek istopiš. Počneš malo i dok je beba u stomaku da se vezuješ za nju. Meni slala žena poruke, evo, sad je počelo da bebi kuca srce, sad su se razvili prstići, sad je dobila trepavice i stvoriš neki odnos, isto kad se ritne u stomaku i to. Ali sve to suviše apstraktno, deluje ti kao da je u drugoj dimenziji nekoj, a ne tu na par santimetara od tebe.